Nung in ah i gen sawltak Paul-te pawl in ah, Adoniram Judson, ei gam a missionary hong kuante pawl in, hih leitungah ka nuntakna ka suplawh phial zongin cih tawh amau na zui khikhiau ahi ve. Tua leh tuni in ah William Tyndale a kicipa thu tawmkhat gen nuam hang. Bang zahta in ah Pasian kammal thupisak hiam? William Tyndale pen 1494 in ah England gamah suak hi. Amah in ah bang deih hiam cih leh Lai Siangtho pen mi khempeuh in ngah leh ci. Tua laitakin ah pen bang hiam cih leh England kumpi a kipan a kuakua in ah Lai Siangtho pen mi khempeuh in ah sim thei cih om nai lo. Mi tungah zong Manglai ngiat a kitei zong maw, tayawen taka tua laitaka om lian nai lo. Tua hanga pawlpi kem siate bek le pawlkhat bek in Latin, Hebrew, Greek cihte pawla pawlkhat bel kitei in a Manglai ngiat a mipi i sim theih dinga kikhuanpih lo. Kumpi in zong khuanpih lo. Biakna makaite in zong bangci, Lai Siangtho pen bangci, neih ding khuanpih lo. Tei ding nangawn, Manglai tei ding nangawn khuanpih lo. Tua hi ciangah William Tyndale in ah a nuntakna sungah hih mi khempeuh a dingin ah nuntakna pia Lai Siangtho pen mi kim in ah nei hen ci-in ah Oxford le Cambridge ah aman bang na sin hiam cih leh Greek le Hebrew a sin khit tak ciangin ah aman bang na zom hiam cih leh mi tampi tak a dingin ah deihsakna na om in ah biakna makai pawlkhatte tawh aman a gen takte bang ci hiam cih leh, biakna makaite in bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho pen mi kim i sim ding hi lo hi. Biakna makaite bek i sim ding hi. Tua ahih manin Mangpau a tei kul lo hi. A cihnopna tangpi tangta theih dia tei kul lo hi. Ei bang tua laitak tu, tu laitak tua kici le bang ci ding. Ka sim nop lo tawh phadawm ei. Phone sawlsawl le lo na ci mawkmawk ni. Sim un a kici ci nangawn haksa thei mate. Ei sungah bel a sim vive hi ang e maw. In tua le aman bang ci hiam cih leh tua priest ci-in ah siampi biakinn sungah semte kiangah, ei, na en gige un ci ve. Topa in ah ka nuntakna hong hawi leh, a hang pen bang hiam cih leh kuaman tei lo ding, a teite pen sihdan nangawn a kipia thei ding dinmun hi mawk ahih ciangah, if God spares my life, tu zawh kum pawlkhat tak ciangin ah ka nuntakna Topa in ah hong piak lai leh, hih lo kho naupang khat pen ci ve. No sang nangawn Lai Siangtho a theih nangin ah Topa in ah hong bawlsak ta hen cih veina tawh na tei hi. In ah hong tei tak ciangin ah kumpi in deih lo ngei ahih manin ah koi takah a pai kul hiam cih leh England ah na om thei nawn lo. England ah na om thei nawn lo in ah hih amau gama kikham ahih manin siampite kiang va pai, ngah lo. A ngah loh takteh Germany ah va tai hi. Germany ah va tai in ah Lai Siangtho pen Thuciam Thak va zo ahi ve. Thuciam Thak pen Mate panin ah bang dong ahi ta? Mangmuhna dong na tei in ah 6000 pen Germany panin ah UK gamah na kipuak sim maw. Tu hun lai bang nek suai lo na kipuak. Amah zong pen thah dia kizong. Bang hang a kizong ahi ta? Lai Siangtho a tei man hi zen ahi ve. Ei bang bel tua muh tawh bel a peng ding vive dan. Tua lo sermon nangawn sawt le ei cia. En veuveu ei sawt bel om lo, ei bel a tei zong bel a tei sen hi mawk hang maw. Sim ci ta, sim ci ni. In tua le Thuciam Thak a tei khit takteh Thuciam Lui zo nai lo a khat hong kiman kha ci ni. Hong kiman takteh Brussels gei ci nunga Belgium lam suak ve maw. In tua tang kiman in ah bang ci hiam, a nuai a simkhawm ni maw, ei pau ngiat tawh sim in ah. Hong kiman in ah tua khit takteh a gawl pen khau tawh kigak in ah, tua khit takteh mei tawh hong kihal hi. Tua leh hih tawm en ni, William Tyndale simkhawm ni le guai. William Tyndale in ama gam ahi England-te in amau kampau tawh Lai Siangtho a sim theih nadingin a nuntakna piakhia hi. 1525 kumin Lai Siangtho pen Mikang pau tawh letkhiat kipan hi. 1536 kumin a nasep a zawh ma-in Lai Siangtho letkhiatna hangin mawhsakna ngah in ah sihlawh hi. Amah nangawn kihal hi. Tua laitakin ah deihtakin ah a sih ma deuh in ah hong awng veva hi ci ve. Bang kammal a pau tam maw? Tuang thatte peuhmah. A tukhang takhang in ah bang ci hiam ci ta? Hell gam na kek lai o ci het lo e maw? Pa Tuang No khuavengte ahi a guai. Tua pen a tua a that hi dek suai lo mate. A lawi lo khawhna pen hua singdawn a va khaisak ahi cia, Topa, hell gam na kek lai o, ka khuapihte tampi hong pai in ci ci mawkmawk in. A vek a hell gam na denna e maw? Tua lawi lo khawhna khat nangawn. Ai ha. Amah pen tun Pasian a ding kipiakhia hi ve. Ei ummawhna bel bang, tuni Topa ding kipiakkhiat leh a gah tun a hoih tawh at pah ding. Ai hang amau tua na hi lo. Adoniram Judson bang ahih leh Kawlgamah khaici i tuh a, Zion ah i at ding hi. Eternal value ci-in ah vantung dong a dia kikhom dia amau nasem. Tua ahih manin tuni-in ah ute naute thang pia nuam ing. Topa ding kihel sam ing in ah, bang ding a hih ciang ei a kihel lote sang i cidam lo zaw, a kihel lote sangin ah bang dia zawng zaw cih ngaihsun kei un. Tuni-in ah nang i sep pen vantung dong kimang ding a sem hi teh. Malaysia i om laitakin ah bang ding a kei hihte sang ka khasum tamzaw lo cih ngaihsun lo hi teh. Bang ngaihsun, UN na ngah khit teh bang hun teh leng thei ding cih ngaihsun ta hi ve. Tua dong a kikhom ding. Tua hang a nasep bang a om leh zong bang ci ta, i UN appointment peuhmah tawh i nasep hong kitaih lian leh koi thupisak zaw? I UN appointment hi zen ahi ve. I deih kei leh i boss laih i lai. Boss, hi ta bel boss kilaih thei, ken Malaysia kilaih thei mawk ahi maw? In tua zah dongin ah amau, Topa, ken hih zah nang a ding sem, bang dia ka ngawng hih bangin ah khau tawh kigak a, bang dia mei tawh kihal hiam cih khasiatna na pau lo in ah, bang na pau hiam i cih tak ciangin ah, bangin na mual a guai? Ka lai sai. Thupi ei maw? Ei hi leng bang hi ding? Facebook a i man like hong pia lote like i pia nuam hia? Pia lo ding hi mawk ahi maw? Viber group khawng keng tua ci vial keng tua ci ding ci lamsang. Aman tua ci hia? Ci dek lo. Tun a nuai-ah sim lai ni. Hih pen i thalak nai sak ni. Khat, nih, thum. Sung meikuang sungah bangci a kihal lup laitakin hih bangin aw ngaih takin gen hi. Topa, England kumpi mit honsak in. Lai Siangtho midangte tungah a piak nadingin Tyndale in a man na pia hi. A thungetna bang, Topa aw, England kumpite i pa i a mitte na honsak in. Tuni tua i thungetna hi ta hen. I kha mitte kihong leh Topa ding sep ding haksa diam? Haksa nawn lo ding hi. Topa ding nuntak ding hamsa lai diam? Hamsa lo ding hi. I kha mitte a kihon loh luat man hi. Tua leh hih a thungetna ngah in ah, aw, meikuang pan a, hei, thakhat thu a kikhel maw? Kikhel dek lo. Tuni-in ah thang pia nuam ing. Na thungetna ngah pah kei leh zong khiam ken. Topa'n a za lo hi lo hi. Isaiah 59 bang ci, hong huh zo lo dingin zawngkhal lo, ka khut tom lo hi ci hi ve. Note thungetna za lo dingin bang ci, ka bil ngung lo ci maw, ka bil bing lo ci. A kibang hi le maw, bil bing le bil ngong a kibang hia? Kibang. Pawlkhat bangin ei lam ah building committee, building committee ci. Tua building committee a ci cia cia, building lo, building mate, building committee a tuam ci ni. Tua ciangin ah Topa pen bang hi ta? Beng ngong lo ci takte na thungetna. Tua leh hih meikhuam ah thu ngen hi. England kumpipa mit honsak in. A ngah pah hia? Ngah lo, kha khat ngah hia? Ngah lo, kha nih ngah hia? Ngah lo. A sih khit kha thum, kha li, kha nga, kha 12 ngah lo. Ahi hang Topa'n thupha pia in ah, tua khaici a kituh pen Kum bangzah khit teh hiam cih leh kha 30 le kha 6 ciang. En ni, a nuai-ah. Tuni a thang pia nuam ing maw. August maw, 1539 in ah amah pen thu kikhen in ah, amah pen a gawl kigak in, tua khit takteh a pumpi pen mei tawh kihal hi. Tua pen Christian a kicite mah i hal ahi ve. Maw, hih pa pen umkhial hi ci. A taktak a pen a Lai Siangtho tei a kideih lo. Ai, a thungetna pen bang? Bang ci ta? England kumpipa mit na honsak in. Hi photphot ahi ve. Ei khawng hi leng bel hong hi cih vialvial daupai lo ding ve. Na en vo. Na en gige vo. A sawt lo a. A sawt lo a stop sign khawl lo ticket mih ding hi ci. Palikten man ngeingei ding hi ci khai zong maw. Nasi ngah ding hi, dula ngah ding hi ci khai zong pau lo maw. Thupi ei tun. Bang na ci hiam cih leh, his last prayer was, "Lord, open the King of England's eye." Tua hi ci. Ahi hangin ah bang na ci? Tua thungetna pen Topan a za lo dingin ah beng ngong lo ahih manin, the prayer was answered in part when 3 years later, kum 3 khit takteh in 1539, 39 teh, Henry giat in ah bang ci hiam cih leh, Pasian thu um khempeuh in ah Lai Siangtho nei thei ding hi ci-in ah, i KJV, King James i cih pen tua ama sih zawh a sawt lo in ah ama Lai Siangtho tei tungtawn in ah tampi tak kingahkhia a. Tuni-in tua panin ah a kitei toto nang le kei i tawi Lai Siangtho ei a hong kingah ta hi.